Hochsauerlandwelle. Do büst du platt. Plattdüütskes an'n Maandagavend. Wann du us höörst un büst nit platt, denn hest du us goot verstahn. Do büst du platt. Wi wünscht gode Ünnerhaltung un Spaß. Herzlich willkommen zu unserer Weihnachtsausgabe Da bist du platt. Jedes Johr am Enne der Johrestiet laadt der Nikolaus se in de selige Weihnachtstiet. Mama un Oma sticket denn de Lechterkes an. Un alles singet, wat singen kann. Dauet Himmel den Gerechten. Jo, so make wi dat. Un et Luien van den Klocken eis. Dat sünd Gemant usem Opa seine. Do sast woll dormit ferrig weern. Meken, büst du nit gescheit? Kamen wi nit mal in ander Jetten kioken? Dat was schöön, un et was mi örntlik feierlik üm et Hierte. Aver miene Familie woll nix dorvon witten. Do büst du platt. Willkommen zur plattdeutschen Weihnacht im Sauerland. Dei plattdüütske Christdag im Süerlanne. Und im Studio sind Sinje Jürgensen und Markus Hiegemann. Ik sin Christel Just ut Dörnholzen. De Himmelslötel. Petrus im Himmel was vertwiefelt. He harr seinen schönen, groten Himmelslötel vam Himmelstor verlacht. Un dat vör Christdag, wo de Engelkes al mit den Geschenken op de Eere fleigen sallt. Et begaff sik aver to der Tiet, dat von dem Kaiser Augustus en Gebot erging, dat olle Welt geschätzet würde. Un de Hirten kehrten wieder ümme un luevden Gutt för olles, wat se ehoort un esehn hadden. Hochsauerlandwelle. Mien leive Süster Anna, von ganzem Hierten möcht ik di tam kummenden Christdage olles Gode un Schöne för dik un olle diene Leiven wünsken. Weil ge hinger'm grauten Water wuhnt, sollt ge mal 'n richtig plattdüütsken Breif haben. Do un Hennesken könnet sicher na küren un lesen. Wann me gesundes et Avends dör ure suerländske Dörpken geiht, dann süht me blaas na Lämpekes, Christbämekes, lüchtende Sterne un Silberglöckskes. Von dem Krach van Autos un Lasters mag ik gar nit küren. Do könn me keenem Kind mehr wiesmaken, me harr et Christkindken esehn. Et is 'ne Rummel, aver use Tiet will dat sau. Wi wünsket juch ut Geesthagen en schönen Christdag un en godet nigget Johr. Se wippet un weihet sik weik mit dem Wind. Nu kumm doch, mien Kind, bekuck di dat Wunder, dat kriemelt un wiemelt koppüver, koppunger vam Hiemel herunger. Dünndag wöör dat so'n Fall för't Museum. Do büst du platt. Plattdüütskes am Maandagavend. Wir grüßen alle Jecken im Sauerland, im Hochstift und Waldeck mit einem dreifachen Ellinghausen Helau! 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 Und auf besonderen Wunsch von unserem Musikarchivar Eckhard Habers noch ein Kölle Alaaf hintendran von Markus Hiegemann. Größ dik, Lesebeth. Wenn ik nit dor sehe, dann settet sik use Hannes op en Bund Strau un lett usen Hiergott en guten Mann sehn. Un wenn ik dann weer kumme, dann sieget he: Ik konn nit opstahn, is mi doch olle weer de Ees inneslopen. So, mien Anton, de deit aver alles för mik. De Middag, wenn ik weer kumme, hiett he aver de schelle Gierstesuppe ferrig. Ment büggeln, dat will he nit. Wenn ik dann mien BH büggele, dann segget he jümmer: Wat streekest du dann do so lange dran rümme? Do hiest ja doch nix drinne. Dann segge ik: Ik büggele jo ok diene Üngerbüchse. Hochsauerlandwelle.